C'est vrai que bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mais sselḥaɣ cwiya. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli nekkini personnellement ḥemmleɣ-ken. C'est vrai que les Algériens, ur neqqar ara aṭas ḥemmleɣ-k. Nekni s les Algériens, nekreh ad nḥemmel. Nḥemmel ad nekreh. Mi ara tkerheḍ iman-ik, ad tḥusseḍ yiwet la satisfaction intérieure. Bien. Acḥal kerheɣ Rabaḥ. Yekreh yemma-s. Yettnaɣ akked baba-s. D'ailleurs, ma twaliḍ un couple zeɛma, aqcic yekkat taqcict, traf, traf, traf. Tḥusseḍ iman-ik bien, yekreh-itt. Lɛar tt-yekreh. Alors que ma teẓreḍ aqcic d teqcict, yeṭṭef-itt deg ufus. Kkes afus n lɛelwan-ik a xuyu. Aql-aɣ famille dagini. Yekreh win iḥemmlen. C'est incroyable. Même tameṭṭut-ik akka i tt-tḥemmleḍ. Win iḥemmlen tameṭṭut-is qqar-as, oh, yettagad tameṭṭut-is. Neɣ, ma txemmem-as iḥeckulen. Alors, ɣur-neɣ interdit akk ad tḥemmleḍ akk. Alors, le problème-agi n leḥmala, c'est vrai que c'est compliqué. Et leḥmala akk i yuɛren d tamezwarut. Mi ara tḥemmleḍ pour la première fois, vers 12, 13 ans, ad tebduḍ ad tuɣaleḍ adolescent, mi ara tḥemmleḍ, déjà ur tfehmeḍ ara acu i k-yuɣen. Ur teẓriḍ ara est-ce que d tawla, est-ce que d bucḥiḍ, est-ce que, ur tfehmeḍ ara ur-ik yekkat, tesɛiḍ tidi, ur tfehmeḍ ara. Et puis, anwa ara testeqsiḍ? Ad testeqsiḍ baba-k, ad s-tiniḍ, wa wellah ar ḥemmleɣ! Ad k-id-iḥemmel s yiwet n lbunya. Alors, mi ara tḥemmleḍ la première fois, ur tfehmeḍ ara. Nekkini, personnellement, asmi ḥemmleɣ la première fois, lliɣ qqareɣ di le CEM, l'âge-nni s tṛumit qqaren-as l'adolescence. L'adolescence. Amek i s-qqaren l'adolescence s teqbaylit? Ulac! Nekkni direct d llufan d argaz. Ad d-nerreḍ 11, 12 ans, c'est bon. Ulac akk l'adolescence, akk. Alors, s tṛumit qqaren-as l'adolescence, akken teẓram, twalam les adolescents di Fransa, ad yettṛebbi acebbub, ad yekkat agiṭar. Ouais, je suis adolescent, voilà, c'est une période dans la vie. Ouais, j'aime bien la guitare, en fait, c'est toute ma vie, c'est la musique. Kul s teqbaylit ulac. S taɛrabt isem-is lmurahaqa. Déjà, mi ara tt-id-tiniḍ, ad tuɣaleḍ murahaqa intérieurement. Teɛyiḍ akk, lkor-ik akk ad yeɛwej, ad k-d-yebdu ccɛer. Et puis, l'adolescence, le problème, d lḥebb. Mi lliɣ adolescent, kini ččureɣ akk d lḥebb dagini. Ad teẓreḍ akken ad teẓreḍ, d taḥebbuyt tesɛa aqemmuc thedder. Sɛiɣ cfiɣ yiwet tḥebbuyt s ufella uɣenǧur-iw, ay teẓreḍ ad s-tiniḍ wagi yesɛa double nif. Taḥebbuyt-nni ttḥussuɣ à chaque fois sweɣ ayefki, lkalsyum-nni akk yettruḥ ar tḥebbuyt. Tara asmi tt-id-sṭerḍqeɣ, wteɣ-tt s lmus, ṣerɛeɣ ssmana di lkuma. Alors, la première fois ḥemmleɣ yiwet teqcict teqqar-iyi di le CEM, bien sûr. Lweqt-nni ulac Facebook, ulac téléphone, ulac. Donc, ḥemmleɣ-tt, bien sûr. Mbeɛd, mbeɛd kan. Alors, taqcict-nni cfiɣ-as, nettat tecbeḥ, la peau-ines douce. Kini la peau-inu teččur akk d les toudans. Acebbub-is yettawi-t waḍu akka. Kini acebbub-iw aɣebbar peinture. Tirkin daxel jurint akka daxel n peinture. Et puis swadda les complexes. Jamais hedreɣ-as akk teqcict-nni. Ur teẓram mi ara tḥemmleḍ kullec ad teẓreḍ yelha. Par exemple, ad teẓreḍ tajeǧǧigt, ad s-tiniḍ, oh, tajeǧǧigt, tesmekta-yi-d s Werdiya. Ad teẓreḍ le coucher du soleil, ad temmuqleḍ akka, ad s-tiniḍ, oh, le coucher du soleil, yesmekta-yi-d s Werdiya. Ad teẓreḍ Ḥamid Ɛacur, ad s-tiniḍ, oh, Ḥamid Ɛacur, yesmekta-yi-d s Werdiya. Mi ara tḥemmleḍ ad tuɣaleḍ vraiment débile. Mais ce qu'il y a à savoir, c'est que lḥubb zik akked tura, c'est pas la même chose. Zik kullec yeshel. Soit tḥemmleḍ-iyi, soit ur tḥemmleḍ ara. Soit nezweǧ, soit ur nezweǧ ara. Zik-nni d'ailleurs, ad tkecmeḍ tameddit, tura ma tkecmeḍ tameddit, zeɛma ad k-yini baba-k sɛiɣ la surprise, ad s-tiniḍ d acu-tt, ad k-yini uɣeɣ-d atilivizur ajdid. Zik-nni ad tkecmeḍ s axxam, ad k-yini baba-k wwiɣ-d yiwet n lḥaǧa, ad s-tiniḍ d acu-tt, wwiɣ-d tameṭṭut. Kinder Surprise zik ur teẓriḍ ara akk amek akk. Netta uẓar, ḥukk terbeḥ. Mais zik-nni c'était simple. Ad d-tawi tameṭṭut, a sidi, temsefham, ur temsefham ara, ubeɛd. Tura xaṭi, c'est compliqué entre irgazen akked tlawin. Ad s-tiniḍ tḥemmel-iyi, tḥemmleḍ-iyi, ad k-tini, oui, ḥemmleɣ-k. I d acu-t le problème ihi? Je sais pas, c'est yexṣer lḥal, fond de teint yexṣer, je sais pas. Les relations uɣalent compliquées gar yergazen à fond. Et puis le problème tura, lɛibad seg irgazen akk skiddiben. Ay irgazen! Nekkini d amezwaru. Arépertoire-inu ḥaca Ɛebḍella, Lmulud, Arezqi, Sliman, ad tessiwleḍ i Ɛebḍella. Allô, oui! Arépertoire-inu akk d irgazen. Et puis, ma iliɣ akk s tmeddakelt-iw, ad d-mlaleɣ taqcict, ad s-iniɣ salut, tini anta tagi, ad s-iniɣ d Sonia. Anta Sonia? C'est ma cousine. Et puis, même tilawin tura, c'est un problème, tbeddel lḥala, tbeddel la mentalité. Par exemple, tura ad d-mlaleɣ taqcict, zeɛma tḥemmel-ik et tout, mbeɛd ad k-tini, Kamal, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ nekkini, di ddunit-iw akk leɛmer lḥiɣ. Amek akka leɛmer telḥiḍ, amek i truḥeḍ deg uxxam-nwen ar dagi? La tɛefrit tferfreḍ! Et puis llant tidak yinin, c'est vrai que j'ai connu argaz nniḍen, mais ulac wi ḥemmleɣ akken k-ḥemmleɣ keččini. Donc tura le problème gar yergazen d tlawin, il a empiré. Mi kini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, bɣiɣ asmi ara zewǧeɣ, ad zewǧeɣ d'une manière romantique. Mačči am les jeunes-agi, les jeunes-agi tettwalim di berra, tettwalim-ten sûrement di berra. Ad yeqqim akka. Ad ixdem akk les sons les animaux kecc. Mademoiselle! On peut se reconnaître 2 minutes, s'il vous plaît? Acu? Tu es fiancée, hein? Même nekkini, je suis fiancé, normal. Est-ce que t'es fiancé, là, t'es fiancé, normal. Nekkini la fiancée, yid-m, le fiancé, ma di fiancé, la fiancée, non. On va s'échanger, là. Acu, acu, mademoiselle, ma ulac ur efk-iyi-d numéro. Acu numéro n ṣṣebbaḍ, numéro n téléphone. Ur yi-t-id-ttak ara akk a sidi. Efk-iyi-d amezwaru-nni kan, wis sin, wis tlata, lbaqa ad tt-syiɣ arma ṭṭfeɣ-kem-id. Aha, mademoiselle, ah. Ixi timcenneft, yaxi. D'ailleurs, ɣur-neɣ tiḥdayin, tiḥdayin ɣur-neɣ. Une fois tecmet, c'est un plaisir. Même imawlan-is à l'aise. Sriɣ-as-d i Werdiya leɛca i teffeɣ ɣef 12, maɛlic, tecmet am tasekka. On s'en fout. Mais une fois tecbeḥ, c'est un problème. Une fois tecbeḥ, sérieuse. Qqaren-as timcenneft. Une fois tecbeḥ tettaḍsa. Qqaren-as tettbuji. Donc, msakit teḥdayin akken xedment ḥeṣlent. Mais akken teẓram ɣur-neɣ, tessnem Saint-Valentin. D lɛid n lḥubb. Eh ben, di Saint-Valentin kini, yeshel axir ad taɣeḍ ẓeṭla, ẓeṭla, wala ad taɣeḍ tajeǧǧigt. Ẓeṭla ad tt-id-taɣeḍ à l'aise. Ad truḥeḍ ar win yeznuzuyen ẓeṭla, Salam ɛlikum, xu, salam. Ɛṭini kilu n sskeṛ ya xu. Xu, takelha hna wala à emporter? À emporter, xuya lɛaziz. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, salam ɛlikum. Ṣaḥḥa Muḥ, rani ǧibt zzṭla, arwaḥ. Alors, kama, mi ara d-taɣeḍ tajeǧǧigt, mi ara d-taɣeḍ tajeǧǧigt, c'est un problème. Ad truḥeḍ ar zdat uflurist ad tettgabareḍ. Si jamais yiwen n taddart-ik ad k-id-iwali. Axir ad k-id-iẓer teffɣeḍ si lbar wala zdat uflurist. Salam ɛlikum. Ay aḥbib, tesɛiḍ tijeǧǧigin? Tizeggaɣin-nni lḥubb. Ay aḥbib, ma ulac uɣilif, xmi-d tjeǧǧigt tazeggaɣt daxel ucpuciḍ aberkan. Umbeɛd ad k-tt-id-yefk, ad tt-id-tawiḍ ddaw teɣruḍt-ik. Ad tuɣal d tijeǧǧigt n tidi. Ad s-tawiḍ i tmeddakelt-ik, ad s-tiniḍ, axerriṭ daxel n ṣṣak. Mi ara taweḍ s axxam tameddit, wali-tt. Umbeɛd tameddakelt-ik ad terr daxel n ṣṣak, ma telḥeq s axxam, ad tt-taf teqqur. C'est pour ça les chanteurs akk n cceɛbi ttɣennin: الورد، الورد، الورد يفتح ويذبل. Ma tṛumarkem ṣṣḥab cceɛbi, les musiciens akk di ddunit, kkaten avyulu akka. Ṣṣḥab n cceɛbi akka. D timezla i zellun i vyulu. C'est des anciens terroristes merra en général. Alors, nekk décidiɣ asmi ḥemmleɣ, ad ḥemmleɣ d'une manière romantique. Oui, am Roméo et Juliette. Oui. Ẓriɣ-tt teqqim akka, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-ɣniɣ une chanson. Ẓriɣ-tt akka, nniɣ-as ad s-ɣniɣ une chanson n Ayt Mengellat, dɣa nniɣ-as, a mademoiselle. A zzin arqaq, udem-im iraq d asafu. A zzin, ay, ma s-tasuḍ-ac. Kkes tabeɛ si deffir. Uɣal-d, uɣal-d. Ur d-uɣal ara. Nniɣ-as ad s-beddleɣ la chanson, ad s-ɣniɣ une chanson l'année Rabaḥ. Dɣa nniɣ-as, seg wasmi truḥeḍ, mazal ttṛaǧuɣ seg-m. Vraiment, truḥ direct, ur d-tuɣal ara akk. Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣniɣ une chanson romantique, Si Muḥ, dɣa nniɣ-as: Urgaɣ temmuteḍ, s aẓekka tkecmeḍ, ssekfleɣ-d iɣes-iw. Tuqerru-yak, ncallah! Ncallah kečč ay yemmten, kečč akked yemma-k! Ncallah axxam-nwen akk ad mmten, ad qqimeɣ ḥaca nekkini! Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣniɣ une chanson d taqdimt, le répertoire-nneɣ, Crif Xeddam, dɣa nniɣ-as: Yeggura-d wesmekti n wudem-im, yeggura-d wesmekti n wudem-im, yesdawi lǧerḥ-iw. Mazal truḥ ar dispensaire a yemma. Twalaḍ deg croissant rouge dagi neɣ acu? Ça n'a pas marché, nniɣ-as ad s-ɣniɣ une chanson n les Abaranis. Dɣa nniɣ-as, Linda. Nekkini isem-iw Xelluǧa. Anda telliḍ anda? Aql-i deg tkuzint ssewwayeɣ ccerba. Yebɣa-tt baba. Linda, ḥessi yefrax, Linda, ḥessi yefrax, Linda, fell-am ttɣennin. Baba, lḥessi yefrax n baba, selli uqjan baba, ad k-id-tabaɛen. D'ailleurs, ur ẓriɣ ara ma yella Karim Abaranis dagi. Yuba, ulac-it. Iruḥ. Ulac-it. Karim Abaranis di la salle. Plaisir. Ṣaḥit. Awi-yaɣ-d amikru. Ça va? Bien, bien. Azekka. Dda Karim, tessnem-t, bien sûr. C'est un plaisir, c'est un honneur, iruḥ-d ass-agi-nni, yak ur tzeɛfeḍ ara. Tanemmirt-ik, xedmeɣ-iyi lṭrak. Xedmeɣ-ak lṭrak? 70 n sna txeddmeḍ ad tesreɛruɛeḍ, Linda. Tesɛiḍ lṭrak ass-agi-nni, attan Werdiya dagi, Nna Faḍma, Dda Lbacir. Saḥit. Aseggas ameggaz, aseggas-nni. Aseggas ameggaz. Ur tesɛiḍ ara mikru, Rafiq, awi-d mikru. Fiḥel yella wagi. Caɛban Ḥasini d aɛessas uparking n lḥuma-nneɣ. Ur as-ttas takarut artiste. Awi-yaɣ-d amikru-nni! Akken i d-iniɣ kan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, afus i Dda Karim Abranis.